ekuqaleni ukuze ubomi benu bulawulwe luthando. Kukho abakhohlisi abaninzi. Yes. Kukho abakhohlisi abaninzi abathesa apha elizweni. Bona bayaphika ukuba uYesu Kristu waba ngumntu ngokupheleleyo. Abantu abanjalo ngabakhohlisi abachasi Kristu. Yes. Also now verse 8. Verse 8. Ngoko ke zilumkeleni ezeni phulukane nayo into ebenisebenzela. Zabalazani khona ukuze nilifumane linjengoko linjalo ibhaso lenu. Jesus. Hallelujah. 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 Kunengcaciso bazalwane ephuhlileyo la. Amen. Hallelujah. Ngokwabantwana bakaThixo. Hallelujah. Amen. Kunengcaciso ecacileyo ngokwabantwana bakabantu. And akululanga uyabona la verse ka8 ithi zabalazani ukuze nilifumane ngokupheleleyo ibhaso. Zabalazani ukuzabalaza musi asiyondilula ebomini. Inkosi mayisikelele. Indlela yokuphila amakholwa wanikezeli in ever situation ehlangana nayo kodwa uma likholwa awunikezeli. And bazalwane, we are proof of that. Most of the time abantu xa besijongile bafunda incwadi engafundeki. Yeah. Because abakwazi ukugqiba ukuthi what makes this person to continue. Hallelujah. What makes this person to standing? Inkosi kaMayisikale. Kwenza njani? Hallelujah. But we are continuing sibheka phambili besanemibuzo uThixo sisathu inkosi. Yeah. Hallelujah. Izinto zisenzeke ezimpilweni zethu but sisathu uThixo utheni uyinkosi. Iba sisimanga somuntu phakathi kwabantu. Iba ngumbuzo ebantwini. Hallelujah. They must look beyond you. Inkosi kaMayisikale. Ikhona into abantu abafuna ukuyibona. But ukuze bayibone kakuhle mabakhangele ngapha kwakho. Hallelujah. Amen. Iyavakala bazalwane lokuthina. Kunento abantu abafuna ukubona ngabo. Jonga ihlabathi tata liyasazi jonga sihlala ezindlini zethu. Liyasazi ihlabathi. Lithi asoze ndiye ecaweni esenje. Hallelujah. Uthi umzalwane lo. Inkosi kaMayisikale. Hallelujah. Akakhona lo muntu kodwa uyayazi mo lo mzalwane. But kunabantu abamangalayo. Hayi manje lo muntu uqhubeka kanjani impilo yakhe nje. Hallelujah. Amen. Izwe licinzela phansi but yaqhubeka. Hallelujah. Hallelujah. Babona abasabona wakhomandla. Abasabona wakhomandla because if ever bekusiya ngaye befanele bambe uncamile. Inkosi kaMayisikale. Hallelujah. Befanele uncamile. Sibona amadoda afana noJob. Ayemangasiwe amadoda. Uthatha umfazi hayi makamlahle. Lahla lo Thixo. Hallelujah. Hallelujah. Inkosi kaMayisikale. Amen. Zithi ihlobo zikaJob, hey, thina sazuyihlo. Sazuyihlo. Inkosi kaMayisikale. Nguwe lo onileyo. Sazuyihlo thi nguwe lo onileyo. Wenzeni kuThixo? Babuza uJob. Hallelujah. Inkosi kaMayisikale. Bakhona abantu abanemibuzo, bakhona abantu abakujongileyo bayifuna impendulo. But let them bagqobhozele ngapha kwakho ukuze babone lo uxhasileyo. Inkosi kaMayisikale. Hallelujah. Sibavumela bakumanipulate bakutshintshe ube yilento bafuna beyiyo because manipulation iyatshintsha. Hallelujah. Hallelujah. Manipulation iyatshintsha. Kukhonqesha uNkulunkulu ethetha nawe. Hallelujah. You need experience. Hallelujah. Hallelujah. No, not experience. Experiment. Yeah, experiment. Experiment, ne? Sisathi into obumzekela.
But see kanjani uyazi sometimes isikhosa siyalahleka sethu adlaba nje kanjani kodwa iyavakala lento ngithina Iyavakala le. haleluya unida lento uyenze toe to toe physically haleluya Amen. uyenze physical lento ingabi into ezaba spiritual because most of the time when you stay spiritual in everything hallelujah it's easy to fall down hallelujah don't be spiritual too much you need to be spiritual understanding the physicality hallelujah because if challenges ezininzi ziza kuwe physical hallelujah ziza physical hallelujah yini bible yami ukufa ngiyabona musukufa lithi kweza ngabani ngoAdam hallelujah Amen. lithi bombeza ngabani ngoKristu Nkosike mayisikele sithetha ngento ya physical andithi Yes. ithi bible bonke bamamkela uYesu baphuba ekufeni bangena ebomini obungaphakathi incwadi kaMeya sithetha spiritual ke Yeah. hallelujah Amen. Nkosike mayisikele Hallelujah. therefore if ever kukhona ukufa physical kube ukufa spiritual hallelujah how do you deal with those things as a human being ufuna uThixo alithi ufuna uhamba noThixo udilisana njani lezi zinto zombili uku-understanda njani ukufa enyameni uku-understanda njani ukufa spiritual because sithetha ngomuntu oyi-one lo muntu nguye wena hallelujah Hallelujah. you have a soul you have a spirit because Amen. in your physical body hallelujah Hallelujah. zikhona izinto okufuneka udilishane nazo ngokwamoya ngomoya hallelujah ndikhe nditsho ke tata most of the time ndithi if ever kuthi uthakathiwe hallelujah for something eyenzeke ungakhange uyibone kuthiwa uhlisiwe kodwa wena uyofuna ibhotile ungakhange utyiswe wena ngecephe kuthiwa utyiswe ebusukulele wena uyofuna ibhotile uyazi ukuthi yayibethele yayiqinisa lento because awuyindawo hallelujah awuyindawo yenzeke spiritual it has to come out spiritual hallelujah ayivakane Yeah. sibona abantu besoko besithi bana babekele hallelujah umlenze uthi unqunyulwa inkosi kaMayisikele because unyanga into engakhange ifakwe physical hallelujah Amen. kulento funeka uyiqonde ndiyabathanda abantu besintu ngendlela abakholwa ngayo hallelujah ayithile nto mandilandele indlela abakholwa ngayo andithi Amen. but ndijonge uma bangatshintsha baguqukele kweli cala likaThixo bangaba kanti bayibambile ufubani uyibamba ngola hlobo abakholwa ngalo esintwini bekusithi umntana xa egula kungekabikho mali uba kuthenga ibhokhwe apha endlini ukuze kunyangwe laa mntana kuye phaya baxhantini kuthiwa ubani akaphilanga ngohlobo lohlobo asikali ready laa mntana xa begqiba phaa uthetha besiza ngaphambili xa befika endlini laa mntana uthethindile uphilile and ibeyinkolo yesintu ebasebenzelayo ngoku singoPetros sitshintsha umnatha hallelujah sikweli cala likaThixo kunzima ukukholwa ngalaa ndlela ubukholwa ngayo useselizweni usekwizinto zesintu hallelujah if ever kunamandla kwizinto ezingabonwayo esintwini
how much more uThixo wadala. Hallelujah. Ezinto sinobukhosi kuzo. Lithi iBhayibhile everything that was being eyayidalwa nguThixo ngelo xesha yayidluliswa phambi komntu ayinika igama. Hallelujah. Athi ingonyama, ibhokhwe, inkomo, inkosi yamayisikelele. Athi uThixo uyawuba nobukhosi kuzo. Hallelujah. Uyawuba nobukhosi kuzo. Hayi zona zibe nobukhosi kuwe. Hallelujah. Kunento efana. Umuntu agula thina kuthiwa kufuneka enze isichenene. Akhonze sasichenene. Because ubomi bakhe buxhomekile phaya. Hallelujah. Uyasesichene senziwa ntoni? Ngombono obonileyo. Hallelujah. Wenza ubone ungabonanga tata. Akaphi utywala, awuzobakho utywala. Ungawuthatha la umbone ungabonanga, ucimba famza utywala soze kube khona. Kufuneka ubone unuke. Ukuzibe utywala. Hallelujah. Inkosi ke manisikelele. uThixo uyamangaza. Zikhona izinto ezifihlakeleyo kwizinto ezenziwa ngabantu abangakholwa. Of which I wish ukuthi abantu abangakholwa bangalena something. Uyazi encwadini yezenzo yemizekeliso ikule verse ethi yiya embovaneni ivela ndini. Yiya embovaneni ivela ndini. Ufunde. Kubalekile sometimes ufunde into enamandla kwinto engenamandla. Ufunde into ephilileyo kwinto engaphilanga. Hallelujah. Because zikhona izinto ezingenangqondo. Hallelujah. Zikhona izinto ezingenangqondo. Hallelujah. Amen. Inkosi kaMasikelele. Kodwa kuphumene nengqondo phakathi kwazo. Inkosi kaMasikelele. Zikhona izinto abantu abanozifunda kwizinto esezenzekile ezimpilweni ngaphambili. Noba yenzeke kumuntu ongakholwa, noba yenzeke kumuntu okholwayo, but ufunde, it doesn't mean go the same road. Hallelujah. It doesn't mean go the same road. Hallelujah. Ixesha lokuthi sijonge ukuthi ilizwe selilahlekile. Lilahleke kangakanani. Sindawoni thina kokulahleka. Sabalazani uthi verse 8. Kan kale upon verse 7. Verse 7. Ukho abakhohlisi abaninzi abathe sa apha elizweni. Ibambe lapho kuma. Ukho abakhohlisi abaninzi abathe sa apha elizweni. Kanti muzikona nekona ezawuthi kuyo uzawufumana abakhohlisi. Kona nekona. Mamela. Nosi strategies ka Satan yaseziba sinjani ngoku? Strategies ka Satan yaseziba sinjani? Zonke inkonzo kuyasindiswa ngoku. Zonke inkonzo kuyathi yasindiswa. Kukhwaza usindiso. Hallelujah. Kuculwa usindiso. Hallelujah. Kushunyayelwa usindiso. Hallelujah. Zonke inkonzo. Hallelujah. Manje uzojonga icebo lakho. Kukuloba. Hallelujah. Ukuze kuzariseke izidingo zabo. Hallelujah. But ngalento bayiqonda ukuthi yilento ifanele ukwenzeka. Hallelujah. Ufuna ifishi ngosi. Ufaka something ukuze ukwazi uyotya, ukuze ukheshe yona wena. Hallelujah. Ufaka le ndithandayo kanye lelifa. Abantu baxakekile bafuna imfundiso. Izwe lonke, the whole world, abantu bafuna imfundiso. Ubona sinenkonzo ezinitse ezisindiswe is because nyana abantu bafuna ntoni? Imfundiso. Lixesha loba bayifumana. But kuthe chithisa icuka. Hallelujah. Kuthe chithisa. Sonke sishumayela imfundiso. Sithi Yesu yasindisa. Hallelujah. Ndandibukela universal abantu kurhuqa isikhumba. Isiya nesikhumba. My question, what is difference from ezisikhumba nezintambo bazifaka?
Yintoni umahluko? Kungoba le ibhokhwe kodwa there is no difference because usababonisa enye into engapha kwale. Hallelujah. Engeyiyo le kufanele bayibone. Hallelujah. Uma babethandaza abazalwane lithi iBhayibhile babesoyika. Hallelujah. Endabeni bathandaza. Ngosema ngisikele. Ithi xa bevula amehlo ababisabona into babona uYesu yedwa. Hallelujah. So, eyona ngibalekile ukuthi each and every time when you make a point, make sure that nguYesu omileyo phambi kwakho. Hallelujah. Uma bevala amehlo bazi uYesu. Uma bevula amehlo bazi uYesu. Uma belambile bayamazi. Bazalwane, ayikho enye into esinikwe. Ethemethini yemizekelo izenzo akho gama limbi linikweyo phezu komhlaba phansi kwelanga abantu abamele basindiswe ngalo ligama lika Yesu. Hallelujah. Alikho. And asinayo enye into esiyaleziweyo bazalwane ukuze abantu bancedakale. Engathini kaJohn ithi phaya tata njengoba uMoses wayiphakamisa inyoka yobhedu enhlamba umele azaphakanyiswa unyana wonke. I think ukhona ukukhwele because incwadi yendumiso ithetha the same. Hallelujah. Ithi mangena unyana uhleza qumbe mchabalala endleleni yakhe. Ngibheka umkhwele ngubani lophakanyiswayo ngubani lofuneka eme abonakale ngaphezulu kwabo bonke abantu. nguYesu waseNazaretha. Hallelujah. Kufuneka abantu badilizo asera bababeke emadodeni. Andithandi nalento uba kubekho ipicture kaYesu edodeni. Indoda engenguye phofu uYesu waseNazaretha. Ibona bazalwane kunepicture yakhe kayo. Kunesithombe sakhe. Ungabani? Hallelujah. Kungabakho ipicture. Yeyi hayi man andaba zayibeka kanjani. Hallelujah. Kube nepicture kaJesu yedwa empilweni yakho. Kuzinto zonke izimo zonke ohlangana nazo irrespective ukuthi wona kangakanani endlela okanye uphuma kangakanani endlela kawujonge umgaqo uYesu awubeke empilweni yakho. Tata siqale indlela asiqale sihambe indlela eseyanjini. Amadoda angaphambili ahambe le ndlela afa. Amadoda angaphambili ehamba le ndlela asiqale indlela. Hallelujah. Alulahlekiso lungaka lungenile. Abantu baphambuka endleleni babheke elahlekisweni. Yintoni lesiphosa? Hallelujah. Asibizelanga mpilisweni bazalwane. Asibizelanga mpilisweni. Yabona impiliso asibizelanga kuyo. Hallelujah. Asibizelanga tu empilisweni. Bonus le bonus ukuthi abantu baphiliswe into bonus and kuphila nabantu abangakholwayo uphila ayithi ngiyakholwa xa uphilisiwe lizwi kaNkulunkulu kuphila jonga uthi uJesu xa ephilisa abayi10 uthi hey benike sangapha nibali 10 bapha abayi9 kuzinto omnye bonke baphilile awuthe baphilanga baphilile but kwabuya wamnye because asibizelwanga mpilisweni. Asibizelwanga mpilisweni. Hallelujah. Kodwa umuntu ufuna simrecognize uYesu waseNazaretha. Hallelujah. Kunendlela zakhe ufuna sizifundisiwe. Hallelujah. Asinazo ezinye indlela ufuna sizifundile. Hallelujah. Bazalwane kufuneka saqaphelele singabantu sinengqiqo zethu. Kodwa kukhona ukuqiqa esikunikwe nguThixo. And mama xa uthetha mna kuza kuthetha mna. Kodwa uzwazi abakuthetheni kwami kunamazwi angawami kunamazwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Because uThixo usinike wisdom. Usinike ubulumko bazalwane. Hallelujah. Usinike ubulumko. So sisebenzisa ubulumko uThixo asinika bona right now. Hallelujah. Ukuze sihambise izwi kaNkulunkulu phathi hey basop
stop. That's why nawe ufuna ube nendlebe ezika moya. There is a verse ethi bayicikidele umoya ingaba ngabangathixo bonke na. Hallelujah. The spirit of worship, the spirit of call, bazama yonke into the spirit side. Inkosi yamayisikelele. But funeka siqondile uNkulunkulu ngendlela kaNkulunkulu. Ungubani wena namhlanje kuKristu? Hallelujah. Ungubani namhlanje wena kuKristu? Amen. Olulahleko lungaka, olulahlekiso lungaka oluvele ehlabathini. Baphethe iBhayibheli bazalwane, baphethe ngenye into, baphethe iBhayibheli. Hallelujah. Baphethe iBhayibheli. Angikamva umuntu oshumayela isengishembe yedwa. Isengishembe yedwa ndisamva eshumayela ngaphandle kweBhayibheli. Hallelujah. Abanye angikabava beshumayela without iBhayibheli. And siyazi mosibuk ushemba akadibelanga nento idibene noKristu. Akadibenanga, so i-antichrist. It's obvious. Hallelujah. Abanandi idibene noKristu. So abanye bamshumayela uKristu but bazi antichrist in disguise. Hallelujah. Bazi antichrist in disguise. Hallelujah. Lixesha abazalwana ukuthi ningalahlekani nento seniyifundile. Ningalahlekani nenyameko kaNkulunkulu. Hallelujah. Sibizelwe uKristu. Amen. Sibizelwe bani? Ihlabathi lithe chitha isaka ngabaprofeti bobuxoki. Ngabafundisi bobuxoki. Hallelujah. Zininzi izinto enizawudibana nazo. Sesikhona bofu lesenizibonile. Abantu besityinyoko, abantu besela ipetrol, abantu besenza yonke into besityinya. Hallelujah. Abantu bakholelwa kwizinto ezikhawulezile. Hallelujah. Hlupheka uKristu. Hallelujah. Impumelelo yakhe uvela kuye ngesikhathi sakhe. Inkosi yamayisikelele. Phumelela kodwa uphumelele uKristu. Ungabi neqala lokuthi bazawuphela abantwana bami kusasa. Inkosi yamayisikelele. Khawuhlale kuKristu umame bazalwane. Kwaphela yonke kuJob. Wayerithi ngala ndlela. Kodwa wahlala lithi iBhayibheli zabuyiselwa izinto kaJob nokuphila phila. Hallelujah. Ikhona ivesi ethi nalunyamezelo labantu abangcwele abayigcinayo naba abayigcinayo ukuthi bathi xa unyamezelo mose kuba nomvuzo wakho wokunyamezela. Hallelujah. Ndikhe ndiva abantu bemotivela athi omnye ndamferisa mhlawumbi standard wathwathi iminyaka yami inga but uvele umuntu kuthiwa yitishana uvele umuntu ligqwethu bonga hey unyamezelo. Hallelujah. Mhlawumbi wayehlekwa esikolweni yo liqabi Nkosi yamayisikelele but wanyamezela isikhathi sahamba until hallelujah uNkulunkulu kunemfundiso out of it, not just for ihlabathi but nakuye, because usezawudilishana nezinto bomini. Kunabantu abakhuthaza inhlabile ixesha lokukhutha ayikabule ixesha lokukhutha just uqalisa ukukhutha you are a quitter forever. Hallelujah. Funeka ukhuthe ngesizathu apho kuthiwa it's beyond. Hallelujah. Amen. Apho kuthiwa it's beyond. When it is beyond, God knows. Hallelujah. God knows. Amen. Lixesha bazalwane. Because ulahlekiso solungenile ehlabathini. Amen. Hallelujah. Solungenile ulahlekiso. Apha encwadini kaJohn zininzi izinto ongazifundayo. Amen. Singabantwana bakaThixo sonke kweli lizwe. Bonke they claim to be the children of God. And you can't deny it because banesizathu, banendlela abakuchazela ngayo. iBhayibheli ibenza bakwazi ukusimanipulate. Hallelujah. Bantu bayisebenzisa ukumanipulate iBhayibheli most of the time.
but khawuyiuse ngendlela right uyisebenzele ukugcina ukuyazi inyaniso enkristu. Hallelujah. And uvala indlebe zakho phezu kwemfundiso ezingezizo. Ndina into endenzayo tadumanaka, most of the time kunabantu abanemfundiso abazanazo. Ndiqinisekile lapho ukhona uqala njengoba ukhona lapha namhlanje. Hallelujah. Imfundiso yalapho sozifani nemfundiso ofundisayo. Hallelujah. Kungoko xa ifika kubalekile umqhuphe kuphuma imfundiso endawo asuka kuyo ukwenzeba ajuste kwimfundiso yebandla likaKristu. Because ibandla likaKristu asiyocawa. Hallelujah. Ibandla likaKristu asiyo, it's not a religion. Hallelujah. We are not religious, bazalwane. Being religious is something else. Hayi ngencaweni yami, hayi bazalwane, ibandla likaKristu linjani? Ngosi yamansikele. Amen. Yona nto funeka sazi ukuthi similiselweni ngubani le nhloko yethu inguKristu. Sibona kanjani? Hallelujah. We are not naive, Moses. We are not. Ngosi yamansikele. Let's follow Christ. Let's do things in a way. Hallelujah. Joyika ixesha libi esiphila kulo. Sisondele kuDisemba. Abafanele ukukhunjuzwa abazalwane ngalona. Bezalwane uba ninoKristu akufanele uba nithi ikhunjuzwe. Isazela sekho simele basakuqalela. Sinothixo ohlala esazeleni. Athi uPaul ngelinye inkathi athi ezabanye zitshiswe ngentsimbi. Uyabona xa singasafuna ukuva isazela singafuna umlalelo umnikazi wazo. Asithi lena ayazi inyaniso. Uyazi kahle ngoba isazela sekho siyagweba. Hallelujah. Njengobani nokuthi ligwebe isazela sikuqelele. Xa wenza wrong, bishop yami siyakuqelela isazela sakho wenza wrong. And siyakugweba futhi. Hallelujah. Siyakuthi siyakugweba. Gwebeka because isazela sakho sikulungiselela indlela ebheka kuThixo. Sazana kakuhle kakuhle ncam noThixo ngaphezu kwale nto ithethe emlonyeni. Sona sikuwe silwa nawe ubusuku nemini sithi lungisa. Hayi bazalwane ngeva ngithina. Inkosi yamansikele. So sishumayela into ebhekeza isazela bazalwane. Sithetha nasazela. Umuntu asoza abe ngumuntu ophelele ngaphandle kwesazela. Hallelujah. And nenkolo yakho sezigqibelela ingahlelanga esazela. Hallelujah. Nokumazi uKristu kwethu makungqinelwe isazela. Hallelujah. Inkosi yamansikele. Hallelujah. Ndiyabulela namhlanje bazalwane sisathetha ngoKristu ophilileyo. Uthi kwenye indawo encwadini kaPeter, encwadini kaPetros, I think uPetros oqala baniphazana, uthi ngoba yena ulilithe elinqabileyo. Hallelujah. Uthi nani ngokwenu njengamatye anqabile aphilileyo. Hallelujah. Akhekani. Hallelujah. Nani njengamatye aphilileyo enzani yakhekani. Ukwakheka ke asiyo into yangoku le i-process ukwakheka le. It's like when you are building your house. Hallelujah. We don't just wake up and build a house and everything is finished. Hallelujah. Like umzekelo kulevenzayo kusenodikwi uBishop Man. Hallelujah. Teaching us something that it never crossed your mind. Ukuthi this, hallelujah, is something serious. Hallelujah. In my way of worshiping or in my way of living the way of Christ. Hallelujah. Xa ufumana ukuthi Thixo bendingayazi. Hallelujah. Then you align yourself with the word of God. Because that is very, very important to our life of being a Christian. Hallelujah. Hallelujah. Ningabantwana baThixo nisekhona Musa. Nisekhona bazalwane. Ndiyabulela kakhulu
uthetha nani namhlanje, but ndiyafuna sigxile singalahleki Yesu Kristu sengukristu bazalwane. Zininzi imfundiso ezikhona ezingenile and ziseza. Haleluya. Zisekhona imfundiso ezizayo. Kuvuka abanye ngomso uzawuva kusebesithi abantu Paul ndivuke ekufeni njalo njalo bethetha izinto. Ngoba kwakukhona indoda esithi nguYesu ngaphambili. Haleluya. So ayiqali ukwenzeka. Nangoku kunamadoda athi ixesha Yesu laphela ngoku kulixesha labo. Haleluya. Endizawungena lo ntshumayelo ingeno yaziswe. Hayi ixesha kaYesu liphelile ixesha lethu ngoku. Haleluya. Then bashumayela abantu loo nto ibheka phambili. Inkosi kaMayisikele. Kodwa lixesha lokuthi singalahlekiswa. Inkosi kaMayisikele. Ndike ndashumayela ngomnyaka ndise-East London. Ndingekayi nokuya eJoburg. Kwakusekude ukuthi ndiye eJoburg. But loo nto yenzeke emva kweminyaka ndiseJoburg. And ndiyayihleka ngoba yenzeka ngoku ndilapha eCape Town. Ndiyibukela hayi bo. Ndithi kusezizini ixesha lokuthi izinja zityabanikazi. Ndandithethiswa into yoba ilizwe xa liqhankqalaza uNkulunkulu uzoba nendlela yokulohlwayo. Alibonisa imimangaliso lento engihamba ilibele. Ndathi ndiseJoburg abantwana batywa zizinja. Abantu batywa zizinja zibabulale tutotana. Ngokuyenzeka ndilapha eCape Town ndiyimamela hayi bo izinja zityabanikazi bezondla. Haleluya. Abantu batywa zizinja babhubha umntu aphela athi tu itywa yinja. Ndakhumbula intshumayelo ndayishumayela ndise-Islanda. Ndishumayele training. Haleluya. Ndathi elaa xesha it's like a prophecy. Uthixo akaqakwa indlela yokusohlwaya. Haleluya. Kanti ubuthixo ufuna imali yakhe umzekelo kudingeka imali efuna ukuthi isebenze umsebenzi kaThixo. Akanqatyelwa nganto uThixo. Haleluya. Akanqatyelwa nganto. Uyanikela unikele kodwa bekufanele uba uyenzele lento uThixo nendlela yokwenza understand ukuthi yabona ngoku we are robbing God. Haleluya. Unendlela yokuyenza lokho. Sikhonza uThixo ngomfana. Haleluya. Sikhonza uThixo ngesithulu. Haleluya. Inkosi kaMayisikele. Sendisehla. Ndiyabulela abazalwane ngayo konke uThixo sakubekile empilweni yami. Ndiyathandaza ke bishop yami kule uThixo aveza amathuba ukuthi sikwazi ukuphila. Haleluya. Siphile noThixo ngendlela efanele. Amathuba ayavezwa nguThixo. Ayavezwa mntakamkhulu nguThixo. uThixo faithful to us, but as faithful uThixo. Sometimes amanye ama-opportunity uThixo uwathatha sesesandleni kuthi because of being unfaithful. Ungazumbhleme uThixo ngezinto eziphumuka kuwe esandleni. Haleluya. But ncika kuThixo, mfuna uThixo. Haleluya. Mfuna uThixo. Ixesha lokuthi sincike sifune singene ngamandla nasemthandazweni, singene ngamandla. Ndimfutshane kakhulu emthandazweni. Ndimfutshane not ukuthi ndimfutshane ekuthandazeni. Ndiyathandaza but ndimfutshane ukuthi ndimapha ndibe ndikhwaza ndithandaza. Ndinexesha ndinendlela uThixo endikhetha ngayo. Haleluya. And it's very very important. Khona umhlaba wethu unalo yini na una. Kufanele ube nethuba lakho lokuthandaza. Uthethe noThixo whereby utyandikila. Kuthiwa utyandikila ne uzibhenca uThixo. Uzibhenca kunjani? Awunozibhenca phakathi kwethu kunjani bakho but uThixo. Uyakwazi ukuzibhenca uThixo. Because uThixo ukubona mama ukubona suziphuhlile. Adam babecinga babona. Adam uphile ucinga ngabona. Uthi ndilapha ndizimele ukuba haleluya. Inkosi kaMayisikele. Konke ixesha lokuthi simazi lo simnqulayo. Simazi sihamba naye. Haleluya.
singamameli imfundiso zonke zokulahlekiso. Elizweni sizalahleka ibingaqali ayigqibelisanga isabheka phambili until ibandla likhethe bazalwane. Inkosi kamayisikelele. Ndiyabulela kakhulu egameni lenkosi. Amen. Ase ulindaba uthia